Ragazzi, allora che tatuaggio facciamo? A me me tatuà parecchi zanzare, pe faccia, pe cuollo, pe tutto quanto. E zanzare? Che fa cu questi zanzare? E accussì quando mamma m'abbuffa 'e pacchere tengo nu motivo. Tu sai tanto male te fa 'o tatuaggio d' 'a ricotta. 'a ricotta? E pecché? Accussì quando mamma te vatte, p' 'e pacchere cu 'a ricotta. Mister Bean, nun fai ridere. È na battuta, pure. Ehi amo, nun penzà. Comunque m'aggio fa na tanto, eh. Accussì quando stammo luntano io moro subito addo te. Oh, cautamente 'e stommaco. Amo, invece mo ti tatuo n'arcobaleno, perché tu mi colori la vita. Eh, è arrivato Giotto, ehi. Aglio, ja, che amma fa? Tengo che fa. Hai stato a fare da me? Oi mani! Scusate, signor, ma... Eh, tu stai zitto, mi stai zitto. Allora veramente assomigliamo a Mister Bean. Amo, ci stiamo a fare tatuaggio insieme. Ho tatuaggio insieme a rosso, sì, sì, non è che non può fare, era perché l'altro ieri tu ti sei trovato là con me, tu mi hai detto no, non voglio fare, allora sei uno stronzo, sì, perché mi fai no, e tu sto a parlare un braccio dato sì. Amo, comunque pure se mi trattare sempre male, io vi voglio bene e poi vi dimostrare. Ma ci ho fatto tatuaggio con voi. Eh, se fatto tatuaggio con me, significa sto coso. TSOF, tu sei veramente forte, Amo. Uh, là, lo stesso tatuaggio mi correva a toccare T-S-O-F, da già squarro fatica. Ma è tutta questa somiglianza con Mister Bean, già vedo.